Айдын академиясында оқытудың төрт түрлі пакетін сіздерге түсіндіремін. Біріншісі стандарт пакет. Қазір біз жұмыс жасап жатқан $2200 60 күн бойы оқытамыз. Екінші пакет ол VIP пакет. $4900 ол кезде мен бүкіл методиканы беремін және жеке 3 және 4 рет сеанс жасаймыз. Ал үшінші пакетіміз ол Mega Plus. Mega Plus ол жеке наставник сияқты болып кетеді. Жеке тәрбиелеймін, жеке ертіп жүремін. Ол $13000 басталады. Ал төртінші пакет ол Гипер. Гипер деген жеке запростар бойынша, біреу денсаулықпен, біреу түрлі проблема бойынша, бизнес бойынша, біреу масштабирование бойынша, біреу глобалды проблема бойынша, оны жеке сөйлесу арқылы бағасын сол кезде тұрақтандырамын. Төртінші пакеттің. Ал қалған үш пакеттің бағасы белгілі. $2200, $4900 және $13000. Сондықтан достар, менің бүкіл методикаларым тек қана үздіксіз шексіз дамуға бейімделген. Менен бұрын оқып кеткен $2200 соны тоқтап қалған адамдарға VIP пакет ұсынамын. Немесе Mega Plus оқыңыздар $13000. Ал Mega Plus оқығандар ондай болса давай гиперге кетеміз. Көрдіңіз ба? Сөйтіп стандарт, VIP, Mega Plus, сосын гипер. Гипер деп түсіндіремін тағы да, ол жеке запростар бойынша. Ауру мәселесі, ақша мәселесі, қарым-қатынас мәселесі, сосын білмеймін кімнің басында жалғыздық мәселесі, немесе түрлі проблема бойынша. Оны жеке кездесу. Ол жерде енді уақыттарын айтайын. Стандарттың уақыты 60 күн, ал VIP пакеттің уақыты ол 1 ай. Көрдіңіз ба, иә? $4900 1 ай, бірақ оның результаты. Ал жаңағы Mega Plus ол тоже $13000, оны жеке кездесеміз. Ол адамның дамуына қарап отырамын. Қанша уақытта ол сондай нәтиже көрсетеді. Ол да көп ұзамайды, қысқа-қысқа. Ал гипертікі тым қысқа болады. 2-3 аптада шешіп отырамыз ол мәселеді. Бір аптада шешілетін бар, 2 аптада. Сондықтан достар, жекелке жазамыз 8747-279-1008. Осы WhatsApp-қа жазыңыз. Қай пакетті оқығыңыз келеді, біз бастай береміз, үлгіресіз кез келген уақытта. Үлгірмей қалдым, кешігіп қалдым деген нәрсе болмайды. Басты бұл жерде ақшамен жұмыс. Сіз дайын болсаңыз, результатты тез-тез көрсетесіз. Жақсы достар, стандарт, VIP, Mega Plus және Гипер. Қайсысын таңдайсыз? Мінжеге жазсаңыз болады, немесе жекелке WhatsApp-қа. Бөлісеміз, кімде қандай мәселе болып жүр, қандай жерде өзі шектеліп қалды, тежеліп қалды, давай, шексіз дамығың келе ма? Бірге дамимыз, бірге жүреміз.